Horas madihita saluhutna Goarni minggu tasadarion Ima minggu pa 22 hon Dung Trinitatis Namar lapatan Hasitolu sadaon ni debata Topik minggu Pasangap majahuba Marhite hamoraon Dohot dagingmu Alani tapahohom marohata tapuji matuhata marhite ede nomor 500 walupulu sada ayat sada dohot tulu.
Mahite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah. Jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai. Halak partangan na lidang dohot naias roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, amanami saleleng ni lelengna, asini rohamdo namangaramoti hami sian nasai laon rasi rasa nuaing, jala asini rohamdo namangalehon barita naulii, gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami, jalalehon todim nabadiai. Asa huat tu si hami sude panogunogum, dohot pambahenanmu nabalgai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 30 sada ayat sada dohot ayat 2. Patik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unang ho manako. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng nidongan jolma, manang mabahen bisuk-bisuk mangalasupon boniaga. Ikon si pagadaon ni rohatado arta nidongan jala si ramot tonoton. Atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita nomor 122 ayat sada dohot ayat 3.
Matopotima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang. Pergogo naso hatu dosan. Pardinggan basa doho jala rodi saleleng nileleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham dihajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jut-jut dohami mardosa maradopon ho. Jala jut-jut dohu sungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalau sion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalau sion nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite ibana. Hasangapon ma di debata na di gidjang. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 200 ualu ayat 2 dohot tulu. Epistel di Minggu Sadarion imanani enet sian Rom 12 ayat sada dohot ayat 2 tajahama mergati sorin. Nahu apoi mahamu ali akadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamu ma daging muna bahen pelean na mangulu nabadia na hinalomohon ni debata.
Ima hadaulaton ni namarroha. Ima sahatna martuado akan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Marede hitasian buku de nomor 466 ayat 3 sahat rudi ayat 4. Hatidakon ma haporsiao tai songon hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rakma hita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugu naso hatudosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sian tondi parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banuatoru dumitanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laundul tu siamun di bata Jahoba amanai pergogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigima kur ina parari Kamis diuduti kur ama Immanuel.
Tabegema tikting nama asa di huriat tadi minggon 5 November 2020 tolu. Tikting Parjolo nanaing marbagas. Tikting Parjolo naing majalo pasu-pasu babagason ma letu PNB Armando Christian Yosep Siagian STR Han anak ni Amang Gotman Siagian SIP MSI tubuh di Inang Parisi Borusi Tanggang ruasnya HGBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Salak nomor api itu Komplek Hankam Manang Wik 10 Dot Orwana Maria Misel Yemima Boru Pakpahan SBNS Boru Nyamang Baktiar Pakpahan ST MM tubuh di Inang Situa Tiurma Boru Panjaitan SE ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Jankes AD nomor tolu RT 07 RW 02 Kelurahan Munjul Manang Wik Tolu Pamas-maso di Batupa hari Sabtu tanggal 10 November 2020 tolu di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8.00 WIB titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Dr. Erik Hiskiah Adrei Joshua Sihite anak ni Amang Situa Erbin Sihite SH MH tubuh ni Inang Dr. Anda Caroline Mindo Katarina Borusiboya MPD ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Seroja nomor 8 RT 005 RW 04 Cibubur Ciracas Manang Wik 10 Dot Orwana Gabriela Atali Gatrin Tahu Peyori Tiar Borisboya MPSI ruasnya HKBP Cibubur Resort Cibubur Manang Wik 10 Boruni Amang Robi Roberto Leonardo Tahu Peri SE Tubuni Inang Estimeralda Katuk Sian Huta Perum Permata Puri Blok C19 Sapulisia Cimanggis Depok Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2020 tolu di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8.00 WIB tikting paduahon naing majalo pasu-pasu babagason ma Edward Renhard Silalahi anak ni Amang Martua Silalahi nahinan tubuh ni Inang Rumondang Boru Pasaribu ruas ni HKBP Jatinegara Resort Jatinegara Sian Huta Jalan Jenderal Basuki Rahmat RT 00 Sia RW 07 Pondok Bambu Dot Rowana Elizabeth Francisca Boru Sidabutar Boru ni Amang Liber Sidabutar tubuh ni Inang Roslan Boru Nenggolan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Melati RT 004 RW 00 Sada nomor 27 Cipayung Manang Wik 4 Pamas-maso di Batupa hari Sabtu tanggal 10 November 2020 tolu di HKBP Jatinegara Resort Jatinegara tikting na paduahon maka tidakon na persiaon khusus dohot tardidi nama godang sadarion minggu tanggal 5 November 2020 tolu di permingguan pukul 15.00 WIB Patupan Yuriatta do maka tidakon na persiaon khusus dohot tardidi nama godang tikting na patuluhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma ditanyakta akarwas nuria na di bagasan persahiton songon nang tersurat di tikting ta tikting papaton pertukaran mimbar distrik Walu DKI Jakarta sadarion minggu tanggal 5 November 2020 tolu di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do pertukaran mimbar se distrik nama Kobasi di Huriat Taima pukul 7.00 WIB Pendeta Mauliunus Uwe Siregar MTH pukul 10.00 WIB Pendeta Edi J. Sitindaun STH pukul 10.07.00 WIB Pendeta Dr. Marudut Silitonga STH SH MH tikting na palimahon Panitia Natal Amaina HKBP Cibubur tahun 2020 tolu di hari Rabu
tanggal 8 November 2020 patu paun ni huriata do rapot pembentukan panitia Natal ama ina dimulai pukul 10.00 WIB maringanan di GSM lantai sada nan ulahon ni perhalado dot ruas yang WIB 10 sada dot 12 nan ulahon ni Badita Tiktik paunopon majaha surat naro sian kantor pusat Pia Raja tarutung 20 Oktober 2020 nomor sada 2 pitu sada garing L 10 garing angka Romawi 10 garing 2020 hal pasadahon ulaun pakkobasion sentralisasi parhepengon maddapoton nahina holongan ganup huria pospel nang pos perminggu di sandok HKBP marhite uluabe di ganup tirket di inganan nabe asini rohan dohot dame nasihat debata situlisadaima di hamu saluhutna tapuji matu hatta nunga berdalan sentralisasi parhepengon di sandok HKBP 10 bulan sian Januari 1 Oktober 2020 marojahat tu perdalan di sentralisasi parhepengoni nunga 55,7% nauk terdungdung hita target peleani sian 20% nata arop di Bonana Pakor Honda nungabui tagarar bala juni sudi personil di HKBP godangna 3.476 halak. Nungatungbui tagarar narikot tu operasional program resort dohot distrik narikot di hatopan tagarar sian saldo di kantor pusat HKBP adorang sutabonai sentralisasi parhepengon di bulan Januari 2020 nadi paretek kod di BPSK sian nang pungu di rekening di BPSK nunga 2 hari di tongos BPSK narikot tu operasional nang program resort do distrik di HKBP adorak sumarujung tahun arong dope si transferona tu resort nasoma jalo dope godangna 4,732 miliar di nama rabot pareses dohot MPS tadi ujung di bulan Agustus Tubona di September 2020 nunga pinasahat lasnroha di sandok huriata dung tapadalan sentralisasi parhepengoni di pasahat ruas perrapot dotong akka namasa diakka huria na woi dohonon nami na arong do PHP akka huria na hurang heras rohana padalan haputusan sinode godang holan alaman narihon narikot di huria nadidok sinode godangi ikon atas hatta marhite akka dalan nauli alaina somaralo tu haputusan ni sinode godang isara batu pa akka pesta huria alelang boy manabai pelean dohot papungu si papungut tadi hari Minggu nang di pertangyangan alelang guarisa songon pelean gabelang masuk di bilangan desentralisasi parhepengon arong dotong nasopa masuk data pelean nang manongos satu rekening BPSK tuluari dung sidung ulaun alai di paima pamasuk kosa dohot manongos tu sistem sentralisasi dung jolo ditik-tikon hapedang songoi haputusan nisi no de godang sialan i marojahan tu haputusan ni resort MPS di bona September 2020 nama dok ikonuduk doganuk huria tu haputusan ni sinode godang Oktober 2022 taringot tu sentralisasi napatuduhon hasadani HKBP marojahan tu hatana di Galatia 6 ayat 2 didok masiurupan mahamu mamorsan akan adok-doki ima dalan mengaraduti patik ni Kristus jala pasauto tordini sentralisasi parhepengon ima harus dosan manang equality hati goran justice marhaudutan
sentau beliti dohot permahanion peranteliti hutahe di bagasan sakap manggohi ulau nami songon permahan di tonga-tonga di huriata namani ngakon sedok HGBP unang madabu tu bagasan dosa baliksa asa mangalo dosa binagido madohot hormat tuganup huria asalam hibul roha jalan mersututu pasauton sentralisasi parhepengoni saudut jalan muluboi lobi sian hata wota songon pinatupa di huria na pogos di Makedonia di abad parjolo na disosoi apostol Paulus mengurubi akan abadia na pogos di Jerusalem dalam pasauton ini pinagino matugaru huria pos pelayanan dohot pos permingguan asa patupahon na mangihuton na parjulo ikut diari patuluhon dung ulaun permingguan do diisi data pelean tu sistem sentralisasi parhepengon jala ditransfer hasil pelean si 55% sian pelean itu rekening BPSK na baduaho di natapatupa akka prakarsa dalan nama karbisuhon manabai narikot dungolu dohot pakubasion di huria dang boy mabuat sa sian akka pelean nama ragami isara marhite nama bahit pelean papato diar minggu naso denggan di rohani ruasta alai marhite nama bahit dalan asing alai marhite mabahit dalan asing ma naso maralo tuha putusan sinode godang mulu tapatupa pelian paduahon di pertanyaan sektor manang lunggu uduk matongi turu ruhut manang sistem sentralisasi parhepengoni ima iko 55% tu sentralisasi parhepengon na papaton dan jadi bahenota sada ulaun papung hepeng di ulau permingguan HP mangguarisa dang songon pelean alai mangguarisa nasing doa sakap asa unang masuk tu sentralisasi parhepengon na palimahon dang sibahinot tapapungu pelea bulanan alai mangguarisa gabe tu diakonia doho tu pembangunan mulus utapatupan na lima na diguaran na digijangi gabe boido morus itu tu na tahrikot tu sadok HKBP songon na tarida di bulan Juli tu September 2020 ima na adong tren penurunan pelean tu rekening sentralisasi nungatung uli taida jala tapak kedalaho pakorhona na uli ni sentralisasi parhepengoni pasu-pasu ni Tuhan tarui alamar hitei nunga maralus di bahit tuhata nata tanyakon nasa leleng mamukai wadu polisia tahun nasalpu barani hita manongos akka pangula di dembagata nang manabai torop nyaka pangula nagok si suruon mangula tu akka huria na memet nasa lelengon dangdung dope mapartohonan gok tiki boitong tatongos tumorob akka perbarita naudi tuduru ni HKBP lam solhot persauran nyaka partohonan gok tiki moru ia sumago pangiburuon sama nasida dohot na asing dope lam dengan mata papungu sian pilata tu sentralisasi parhepengon lam bahat boy tatongos perberita nauli tu bagasan jala tuduru ni HKBP jala lamboy hita songon HKBP gabe pasu-pasu tu nahumal yang ta di Portibion dohot sakap lao patorakos sakap dohot na tinuju ni sentralisasi parheponi nungahu parwarhami sada buku na met marsia halaman namar titel Better Together sentralisasi keuangan HKBP asa tacetak jala ris tasagihon tu akar wasta jalahot adong disimpan di kantor ni huriata asa buena sida hibul dohot di bagasan lasti roha jala roha nahiras jala hisa manuk pahisa dohot dosop kobi tinongos sisa gihon muna tulwas sudi
Songonima pinasahat Tuhamu ganup na hinaulongan mardongan pakrimun di haril muda mangulahon na pinangilo ni surato di bagasan guar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di porbadia. Tabi mardongat tangyang Huria Kristen Batak Protestan Eborus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima surat dohotona nasian AKBP Piaraja. Ruas namoding. Nunga marujungolu sada ruas ni huriata ima sahat simarmata opuni sialek doli umur 60 tahun hina baluhon ni inang lestaria boru gultom manang opuni sialek boru maringanan di Jalan Jati RT 06 RW 06 nomor 10 pitu Kelurahan Cibubur Manang Wiksada. Ngoding na di hari Kamis tanggal 2 November 2027 tudean hari Sabtu tanggal 4 November 2027 di TPU Pondoranggon. Aca maringot ruas niuria namoding. Jongjong mahita saluhutna. Uju perdalanan ning ulu ni dong ataon laos paingoton hita dosudi nang hita pe di sadatik ki tong dosongon nasida ikon moding alani toktong mahita marpakrimon na manguru saleleng di Portibion jalai say hobas manang sari-hari pe hita laho manadikon tanoon taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 be martua maakan amate di bagasan Tuhani olat nyon tutu di doktor di masohot manasida sian para kilo nasida ena mangigut matu nasida niula nasida i tawon masudi keluarga nang sisolhot ni nati ninggal hon ni dongata lang jumulo modingi asanggiat matu hatta na mangapuli nasida alani i martangyang mahita di bagasan rohal tabe. Amin marede meita.
Budul mahita songani madikting di minggu tasalarion akatiting na mangihut buy matajaha nadong di warta jemaat. Tabigima kur wik 10 diuduti dohot kur wik 12.
Mari dihita sian buku ede nomor 706 ayat sada sahat rudi udutna huhut papungu pelean. Terlebih
kami ni liwatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu akamanginang alau depe hami makubasi di tonga-tonga ni huriata marhite-hite perjami tahun jolo tinitip sanggar lau burhuruan jolo sinukum marga sabinoto pertuturan marga namin akin nungatakas di tiktikon Pandita Maulinus Siregar inata burtubing dua danak makubasi di HKBP Taman Mini laus di pasahat tuhat namarhite HKBP ulaon songon ketua rapot Pandita HKBP doton pasatay mata betu hita salu na horas madihita kamanginang berita nauli nama makuling hita di minggu tasadarion tersurat do di buku Pudani Raja Salomo biddu tulu mamukamai ayat sia sahatu 10 songonom mana tersurat di si pasangak majahuba marhite sian hamoramu dohot marhite sian patumonaan nisadok pangomuamu jadi marsipijo maak kasopom jala sirnip tua anggur akka pangilangammu ima saatna di hamak kadamang dodainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus di perjalanan ni sejarah manang partikian perjalanan ni peradaban ni Portibion sai songon na di palidak-lidak dua ideologi na balga dohita siantik kina salpi satu sedarion di mana taguari kapitalisme dohot sosialisme dia kaganuk negara na memakai ideologi on songon dalalako pahipuhon sude potensi manang aset ni negara rap madok om manadumenggan jala di perjalanan niya ka bangso dadong di Portibion gabe masibuan horong nabedoi hobar tuaka penekanan manang hobar tuaka keyakinan ideologi ini dapat membangun kesejahteraan manusia pai catur pangulun di Zolma alaina perpudion lam morudo molo sosialismeon ala songon na tusudung ni kapitalisme nama ngulu ni Portibion gumudang jalai mana juk ditihai di tonga-tonga di negara tado padohan neoliberalisme ala songon na di pasobudo pasar sendiri yang harus menyeleksi apapun kompetisi dan persaingan yang terjadi di tonga-tonga di masyarakat. Mula-mula kita tuh mana pasogit sian pahai sahatu pengaribuan do sudiaka hutan adong dituba do dituba sudutan taida do pakorhon din nataguari neoliberalisme akka pertiga-tiga nami metian nungahera lambago jongjong mana taguari akka Indomaret Alfamaret do akan nasingi ala songoni madora seni liberalisasi nang itonga-tonga di sudi luak nau Indonesia kinorhon niya ke teknologi dohot parbinotuan na tung macai mangurupi pahatopon mobilitas pergerakan dohot akka parusora di tonga-tonga di ngulun di Zolma pangantusio taringok Tuhan moranope mangaran mak di tonga-tonga di ngulun di Zolma seluruh potensi hidup manusia adalah kekayaan yang dipakai untuk keuntungan pribadi Jale Portibiope didok akan apistar didok pemenang hadiah Nobel The Price of Inequality taida do hola 5% na mana puna Portibion kekayaan ditumpuk hanya kepada 5% kapitalis yang menguasai Portibion jale Indonesia peta hilalado rayate molo na puna Indonesia onang kekayaan hola 5% do sian nataguarin no yang akka konglomerat do akan asing dan ini memberikan turbulensi ketidakseimbangan di tengah-tengah di masyarakat jala ekonomi pe hobar tua kapartikian krisis sering sekali menjadi sesuatu yang sangat rentan di tengah-tengah di ngulu di masyarakat
karena keseimbangan yang tidak dapat diciptakan. Pemerintah tak sebuah mengontrol sudebe perdalannya keekonomian doalan akan asing. Dia jarum menang pengalaman baru tonga-tonga di masyarakat. Keserakahan, sikap greedy, dolan asingi, kemudian mulai menghancurkan nataguari modal sosial naung adoknya di tonga-tonga di ngulun masyarakat. Masih urupan, masih tupahan, saling menolong, gotong royong doakan asing. Nunggalam maul beta jupangin waingi tonga-tonga di ngulun masyarakat. Dan hola di ngulun yaka masyarakat biasa, di ngulun ni huria pe. Di ngulun yaka parhubas manak padita pe nga olo tonglam moru mengalami degradasi yang sangat parah dan mengerikan. Baru pihak merahu padita di bulan Oktober na salpu nihilalado lamar husor. Khobar tu paronya ke generasi-generasi baru. Khobar tu akka terciptanya ke segmentasi nang di tonga-tonganya ke padita. Mereka yang lahir di era sekian, di era sekian, do era sekian, mereka juga memiliki cara memahami kehidupan bergereja, cara memahami pelayan doakan asing. Marasing-asing mana kami ante ngadong na bergaya rambut panjang, bergaya rambut yang dicet doakan asing. Balai tuan ini berjuang mau ke ruasiate mulu na zulu alau pi anak ni padita do pinopar ni guru soding nahuna barang buyete. Sesuatu yang aneh itu, anomali yang tidak dapat diterima, sesuatu yang mungkin sering itu diperdebat tunduk akan asing. Turpuk tersadero madok taringo Tuhan murauni kekayaan. Jalan mulut ayuji lauta pareso akka pangatusio noh bartusi ia hamurauna ero turpuk to sudiru sabutulai. Dakola material tetapi juga mungkin kekayaan intelektual, kekayaan normatif dalam hidup masyarakat, kekayaan budaya, dohot ragam niaka murauna ngitung-ngitungan di masyarakat. Semestinya itu harus dipersembahkan untuk pasangan poguaran debata. Nah yang sadok ngulutok kape diragam niaka murauna dong dihita. Kita persembahkan untuk Tuhan. Puasa tahap porsiai jala tahangu luhod do. Taha tidak kodok siat Tuhan itu harorwan ni sude. Molo pistar pehita siat Tuhan itu hapei. Molo tung kuat pehita secara moral do norma-norma nilai-nilai dong hitung-hitungan di nguluta. Tahap porsiai siat Tuhan idoi. Do lana kena asing hamuraon termasuk material ikut saya tahila laut doi marharua siat dewata alani naing ukap rohata madok mole ati di ibana jalaidona nigil ni epistel tainaki tubuhmu persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup yang kudus dan yang berkenan kepada Tuhan. Jujune HP tapi lehon pilihan sian saluhut akan aong di ngulu tahun tetapi tidak dengan tulus, tidak dengan baik, tidak dengan membawa kebaikan bagi sesama kita. Saya songon na holan patamata mahod dorupan di pilihan ni. Boy doi songon singot-singot naung ni suri rakon niya kapanurirang di pada Narubi, Amos, Mika, Hosea, namadok. Ayah gunawan niya kesudi pilihan munai. Pilih situ tunggu doa kebede puji-pujian munai kor-kormu yang begitu indah. Bagi saya itu tidak berarti karena persembahanmu itu jauh dari hidupmu. Itu seakan-akan bagian yang terpisah dari kehidupan nyata kita. Sipatah saya duta banyak kacik nirwani dongata. Pekerja-pekerja rumah tangga tidak mendapatkan hak yang sungguh-sungguh sama sebagaimana yang dituntut oleh Tuhan. Jam kerja mereka tidak dibatasi oleh aturan-aturan yang ada. Kita melihat bahwa ada keluarga yang mempekerjakan mereka secara tidak terukur dan tidak terhitung dari sudut waktu. Sadok 24 jam sehari-hari butuhkan. Mereka sepertinya tidak memiliki kebebasan. Saya songon na ngulu para tubaron na masa di bona pasugut na hinado pe na sida. Ido bay di dok tuata dangarong lapatan ni sudi pilihan munai. Aku jijik menghinakan semua, bahkan lagu-lagu pujianmu. Bagiku itu tidak berarti. Sesuatu yang kosong,
sesuatu yang tidak sampai kepada Tuhan, karena jauh dari hidupmu, jauh dari sikapmu, dau siapa range, dau siapa bahemu tonga-tonga ni nguluta. Alanido arta manang hamurao naking do patumonan ni pangomamu, naing may gabi pasu-pasu, manabay akka hinauli ni parsora di tonga-tonga ni huria. Idobain molo tauji laho manakasi, salah satu bagian penting yang dapat diacu di bagasa peradaban di Portibio, di mana di buku ni ulon apostoli karakter manang ciri jati diri jemaat mula-mula, salah satu adalah pernah punon nasidadus, harta kekayaan mereka selalu dijual untuk kepentingan bersama. Tidak seorang pun berani untuk mengatakan ini milik saya. Tidak satu jemaat pun yang berani mengklaim bahwa apa yang mereka punya adalah miliknya sendiri. Iban nataingot peristiwa ini si Ananias do Sapira, bagaimana mereka mendapat ganjaran hukuman Tuhan, karena mereka tidak tahu, mereka lupa. Siat Tuhan itu harurani sudi akka murauni, siat Tuhan itu harurani sudi akka pasu-pasui, mereka lupa, bahkan berjanji mengingkari janjina. Ganuk minggu doita hati dako tatangnya aku di tonga-tonga ni huriaku. Nasa na nile kominate na so catok kudo. Alai zu do tau cati na nilehon di tangga siamu nalai. Saya dipahi-pahi batangak kabirang dan di bagasan ukap ni roha. Alani marite turpuk tahun naing ipai baru. Naing ditogiho kita mengatusi taringot tu si lehon-lehon ini batai bagasan uluta. Sudah siat Tuhan itu hapai. Alani naing ganup akka hamurau narong dihitai. Materi hapistaran doh nilai-nilai dong hitung-hitungan yang luka norma do akan asingi. Naing pakyotai lau pasangap de bata. Molo raja do itarupani iko pakyota mai lau pasangap de bata. Dada lau paburnang-undang diri. Manang lau holan tu hautu ngasad diri. Alaina yang pakyota itu tu lau pasangap Tuhani. Songo padita songo paralado hita. Naing tala ulaon na pinasaha ni dibantai hamuraon na marorosan ibana. Jala pakyotai lau pasangap di bata di sadok nguluta. Moluang akan napistar akan na marhasurungan siya nakadungan na asing. Naing pakyon na lau pasangap di bata. Gabi pasu-pasu ibana do pakadungan na. Unang alamaloy mana to gabi ototo ya te. Unang alamaloy ibana gabi iga di silungan na. Sono do menom mononin narupani. Songo nakatren na masa no itong-atongan ni nguluta di ala gudang ni hagang konizol mo nang mardom untuk kehidupan ekonomi. Mereka sangat cepat sekali tergoda untuk gampang dirayu untuk sebuah kegiatan-kegiatan ekonomi bisnis yang bersifat spekulatif. Toima, liam mahepeng musa 10 juta. Bulan naron no ngazalo musa 5 juta. Om dah. Taburi mulai na ite manarik sehari 2 hari 3 hari. Aleduk pa 5 hari. Tabay mamuse. Asa songo nagumurang na janalome. Itu hapon masudi. Bauzung na lam. Songon na gabi marsigat tuktusima. Apa isa datiki mago madang binoto tu dia bena madok keuntungan naki ngai ngalari tu dia ngalari tu inganan nasubui di orabe amago behepeng na harus oni badung ala haru padi tareso ibadung au tiki la hicak niaka bisnis na songoni badung tiki baru uang pacunai sudah buat itu hap putusi Allah 4-5 bulan ini saya rotok peruntungan double gawon. Ay mulai bang, jelas kalkulasi yang dihitung tidak sebesar itu. Ini keuntungan yang cepat dan itu sangat menggoda. Alangkah songoni nang tod dini jamat tahun orang sangat mudah sekali untuk apa? Digoda oleh hasil yang cepat, instan. Alangkah songoni rata-rata benang kultur di masyarakat tahun. Isu de aspek segi kehidupan. Berminggu besok ini namate mulai terliling jamita diling nai. Semua kultur Nataguari budaya yang instan ini hampir memengaruhi bahkan menggeser struktur
state of mind ni Zolman Nazului, na setia dohot, sabar mendengarkan khutbah itu sebagai sebuah siraman rohani yang meneguhkan iman, pengharapan. Hatugun ya porsion na, lamigay sermanakin na tu, natagwari horong ni insta doakan asingi. Besong ini manangulun masyarakat. Alani nang manat ti takamangina. Naing ma tahabengeton. Tahalas sonak kana nilon ni bata. Moloro ta salui sedia pihak kapangumuan na nilon ni Tuhani. Perjulu naing tadok, naing pasanga pogwarmu mo Tuhan akka pangumuan na hujalo hamion. Naing donganamu hami mamake akka nang pinasah mo ditunga-tunga ning ulo nami. Jadi ala anak ni perdita na Zulu riba, jalupung ni basang lo peningot. Balajo me do be na Zulu ake, sanga do be ningot marahado warna. Ni buan ni ni huti de baong molok kere tadorongi ipa masuk tu lubung, adongo lubung ihuriat tungate. Sengaja doi iba ni ganup akka fasilitas ni huria. Ala me do be na Zulu balajo. Songoni malas nirwakannya pangulai baku basi nak pesa sitong na dangadong kes alai natura do non na ibagi-bagi te sedia mazoi zomur joi igiling gay boras ijual boras nai bai me pakke alai noai ngahebeng besudi alai ala di materialisasi osude imana kinna tebege hata ahdo warna surat pastoralnya pui urusan KBP buadu tutu sudung ni sentralisasi bagaimana memang setan ono pulu ngasai jinahai di akka keputusan di sini di orang do rabu pardita rikot ni hadusan nyaka pajalo nyaka pangula huria hami 10 sare anak konde tutui abu ama pardita na zulate ahado warna bintang narumiris obun nasumorop anak periris pitorop 10 sada ipe naunggo tilahaon tongante ai mulu na Zulu song ahado dangarong gope songon nuaing rupani akka panurangyo taringo tu kesata do kanasing besi pata sugu do bisa tahu nak kapadi na Zulu ngaso orang musiate. Jadi besok ini bayi pina Zulu pengetahuan masyarakat itu selalu apa? Mulai hati manang tabbahita akka perbinotuatta. Jadi so ini manang perdalan ni huriat HKBP molotuk pe adong surat soso ibaga salas ni Roma ita itap natar baik kita tatangnya konakan natapasa tutu hatai. Pilihan natapasati unang nasisakutai, dia unang zamah muanotas munai. Ya. Akamang pe unang nasesak mo buat tamuan not. Alay na nilion ni Tuhani idus pasatong mo. Mulo dompe munay ron di buka mo manang na tas munay. Ito tungarong nakira sa jabon marpikir anon law tusak kita aman not tusi om matusi. Jadi unang pikir hamui leo kamu mas idia manay pasak Tuhan itu hamu ibaga salas ni roita pasahato tu dibata. Ito giyo tu pokod do hita. Suk-suk do benon itu hata nakingiso nante ala dunia agraris do nang di partikian di pada narubion gabe di paubu do tuaka konteks sosial masyarakat ujui marsi pijo maaka sopom jala sirnip tuak akka panggilanganmu jadi kebunanggurinna selalu melimpah-limpah naking isonate melimpah-limpah dengan segala berkat Tuhan jala lubungi penaking itu dak kesehatan berusaha suk-suk iba itu hatta ima diakka nama kaposi di bata jadi meluahui lalaud don ala huruk nak kisah pulsa dah kami jalasian ona tonan do ona tuka ona kasang sima sanga na tutuwe na barpudi be ba molati tu hatta sanga paresi sate idairi isi kalang ibenda bu iba kuliah mulut iki ona nona nido bayi do pe ona kasang ona tuka ya rohamu to ona tuka ona kasang ona tuka isa pahutara nante mulu ona kasang tu pahae bah ngiri-ngiri sidak do benda Zulu isiate
Congo pendita. Buat mana yang tahun 50 ada cerita on 50 pitu dia nak kasang 52 nak king di dia nak tukar. Ba gudang go piaka parilmu tinggi siate ilmu portivi ai di nana yang pidden tu isian onak kasang tahun 60 rodo salak ruas 7.000 amang ai pidden na mau ape ai somal lu badita sonia te Iko saya ringo ya udah bunga mau namangin nak, buat isi dah tu pola bejual ni ke, lo akan asingi. Mulubu ya mati karmonin narubani ripudo horwa ala ila geni paditai adong sa ahaniate nilai-nilai aha, nilai-nilai sakralitas ni. Etat soni di benda solo, mulumuda merasonang meson, dang bernibi di kaor besonin nate. Iripudo ala tikari paditai dang orang beha, bernibi kaor sonang matorusate. Tasoni do bena zulu konteks pola berpikirnya kak ruas teh ana berkembang gotorusita tialanya kak pendidikan non. Jadi burjuruhane dapat tune tuai imada ngus pangido ko manginna bahuliape mulu boido mulu tolak doao mangalehon seliling padita musionom taunon seuji duha minna marhiti pinahamu ay kumar pinahado sana te bersusuan do akan asik. Yo nak kasang lo ni moto hamu nak kasak tahun 50 ke. Sehuji doa mu mangalai tak ke hona hamu inna. Hona waru inna. Bayi mamang inna iben na roh tu jebon. Jadi saya hupati rak batin ang wuji amat tahun inna. Idon no pangido aku jo. Ado rak subida mangon menediko kutan hamion hinna. Bah Idu atena, mulu idu lihat piamangin ala sirrohana. Ima idu bang idu amang adu raksupindah minna. Ba mulu idu lihat pitu hamu. Dia memangin na. Pos ni roh Tuhan ido. Ido. Namang logo gudita mulu tajahan ne peso na sa pulia ti hatuguan na patugo kita marhite-hite Tuhani. Ima tiopamu. Emang gabis itu ada marga siregar musera te gurang go nak kasak siregar ke. Baya kau mana yang dongat tubuh do manguji akka imana zului alai tikisiri kalak kami orang ko padita na hona to ayah hai mana ganggu una hamat to hona uji mate ya ro ami siri kalak aku guna hona uji do pak akka daerah simsimin na lewat dope salak tu dua te lau do re Aceh nama belu ganggu tutuba murah-murah do te hai padita pe ong gona goyang na ingate mulu naing dang ahabe dang akka gugo sisongoni be ala ni pahicak ni natagware naing aha judi on ba marsa do hami to iko kata adoi ai mulu masa akka paru kilo ni tonga-tonga ni padita ko do hami roma dapoton distriki songo kito ro padita beni bigi masih patayate dak sabar hape ni ang ngasongon nagurang ros ahado balajusia sentra sentralisasi dang juli lo tutuhani pasang made bata marhite-hite gaji sentralisasi dagi pasang ade bata diturak kenasi pikiriate ala baga mobil ni ruasi rupani mar mobil Mercy mana petro senaeng padang ngetong asala jurusannya te mulai pikir akan tibu-tibu mulai lo apostol Paulus rom 10 itu unang lo bisa patut hiduplah dengan sederhana dan rendah hati. Alanido marita itu pukta nakamang dibohali hita unang ganggu rohata disalut akka hamuraon na pinasahan itu hata di hita. Sude hamuraon ini dadahulan marsifat material Allah itong doaha habisuhon. Orang Batak dari dulu adalah merupakan salah satu suku bangsa Indonesia. Penelitian dunia nate Parbapenas doa bercerita aroket do ruas nami Bapenas Allah tikimakubasi kami di Amerika kebetulan Jono sedang buat program doktorisi Dukti Indonesia saya selalu kontak suku bangsa yang dianggap paling sukses sian tingkat rata-rata pendidikan ya kita masuk golongan suku bangsa yang masuk sukses di Indonesia jiliat tuhat tadi habis suhud di hita dak penwaeng tadopi
transisi itu tadok mazono yang mulai krisis, alai ilo tuhate do bisu dihita. Sutung ruang arong ruas ni huriatan na masakala nate. Ala didesakan ekonomion, Tuhan memberikan hikmat kepintaran kepada orang Batak. Gudang gulau, nabui sipatu pauta. Banyak upaya yang bisa kita lakukan. Kreativitas, inovasi-inovasi dalam mencari jalan hidup begitu banyak tersedia. Godang, karena potensi pasar yang sangat besar. Naso dikelola dope, itu masih belum digarap. Alani so tungadong akka ruas ni huriata na tergasip. Gabi akka pani purupaniate. Penipuan no ngadong unaing nang itonga-tongannya ke ruas ni hagabipe. So tungadong akka bakko parangi si songonina tubuh di tonga-tonga ni ruas ni huriata. Iban na kingiro turpuk tau nasa marlas ni ruahita. Dia ke arta na pinasa di tuhatai. Kita harus selalu memuliakan nama Tuhan. Pasangap pun ibana. Molong ata pasangap ibana. Tiruan nama hita, donganan nama hita. Mamikiri kadalan na buhi patupauta. Laho mangalului dalam ningolu. Mencari jalan kehidupan. Mencari ruang yang begitu luas. Yang dapat kita kerjakan bagi kehidupan kita. Asal matok tong marpos ni watu ibana hita. Seluruh warga gereja KIP tidak boleh tergoda. Tidak boleh terjebak, tidak boleh diiming-iming oleh pendekatan-pendekatan yang bersifat jangka pendek dan sempit, supaya kita tak bisa memuliakan nama Tuhan. Mariti tiak kaulotai ay gudang gui pasahat Tuhan tamuraon lianon naro nakingiro suksuk berlimpah-limpah gok nakingiro kate dihita asal marpos nirwahita jala ibana toktong tapasangap di tonga-tonga ninguluta. Do akan nama sampai di nahumaliak kita di kontestasi politik, gereja kita harus tetap bersikap netral. Boleh dok netral dan ngasok pilihan nate. Moluduk saat kita lingkungan di gerejaon, ba tajamut tomma untuk menjaga setiap percakapan-percakapan kita. Irabo padita topan di Jetun Silangit, do puatai kami putusok kami, supaya siapapun pendeta tidak boleh memancing dan mengarahkan warga jemaat untuk memilih dan mengarahkan dan bersikap partisan. Mado oma tapi lidang buyate hita pesot. Tungarong peso goni rata tu kandidati mulai gereja ruita ijau mata hatai bulus. Unang masa dais tu gerejaon ale gereja pe sibuan akka ahado guarra pilihan na beru ate. Mulut taruh sianu tikidak dana sonido ay raro apalagi may igung na peso rongin na te. Igung na besok terida inna imay hoin na baydo na irohako mulung ay rohana tutuake on nama cintakwin na umanaun na muliaw buhay hura murukate yake nang buyak kamangin angate. So nang calonon kita usahakan gereja ini harus boleh menghindari percakapan-percakapan politik. So ini menang masa nang Timur Tengah unak salah tok kita saya songon natahilalau narong ikatan sentimental emosional tatu hala Israel daw. Tuhan mengajari kita tatangnya kon halak na marukil. Pembelaan kita bukan soal sebuah bangsa. Pembelaan kita adalah soal penderitaan manusia. Ikut tatangnya kon doa kana marukili. Jale ikut tatangnya kon doa sadame. Sutunganong maddo imat to duk mesi. Ibas basi Israeli dang songoni. Ay Palestina pe igaza ibe gurang halak Kristen. Halak Palestina ibe gurang halak Kristen do kanasing. Dangi dono tarubaniate. Sutung tangga Israel Nazolo adalah gambaran Israel dulu. Beda itu. Israel masa kini ini terdiri dari komposisi penduduk yang terdiri dari Arab, Yahudi, doaka, pendatang-pendatang lain yang telah masuk menjadi warga negara Israel. Sudah dua agama dong sih, Kristen, Yahudi doaka nasi. Yahudi ope musia terbelah don. Ada yang konservatif. Mereka yang sangat memiliki keyakinan yang menggebu-gebu tentang bagaimana agama Yahudi sebagai agama satu-satunya. Ale yang wak kanarik atong isona ekstrim liberal, golongan-golongan yang menuntut kebebasan penuh, bahkan perkawinan sejenis pun mereka mau halalkan. Ada onggoi, jadi sotong tailala Israel na Zulu Israel noeng, tapi dia sudah sebagai negara. Alani sitangnya konota asanggia manian bui so porangi unang tababe bilangannya ka na marukil
na menderita. Ino nang sikap ni Dewan Gereja Sedunia Dohot, Gereja Lutheran Sedunia, mendoakan supaya perang itu dapat berhenti, Israel dapat melunakkan hatinya, kemudian mengurangi hujanan akka rudal doh akan asingina bui parohon akka penderitaan di Zolma. Saya tanya ke Menteri Luar Negeri Amerika di sana, Antony Blinken, terus melakukan lobby-lobby itu Perdana Menteri ini Israel dohot pemimpin-pemimpin Arab supaya dengan tekanan yang lebih luas Israel dapat menghentikan dan Hamas juga dapat menghentikan penangkapan do penawanan tu gudang akka masyarakat sian ragam ni akka bangsa nadong tinggal di Gaza sanggiat tutubu dami ai tapi no dami doate sedarion ngata di da perkoron ni asalaung mana merdomu tu pohangin na mulutanami hubang ido pohang ba memang gudang go pangotak ni tu Indonesia pelagi na merdomu tu Palestina sedarion adong manonaha demo di Tuhan ini madang akka gangguan di gereja-gereja lokal tatangnya komatutu asa unang gangguan di gereja lokal do ancaman lumuwi daerah Bekasi mulai ta Jakarta ngasongan so hurak polanya nanti ala ke Bekasian hidup banna tetaplah kita berdua untuk Timur Tengah khususnya di Palestina sa buida mehita mula mahita kamangi bagasalas ni roha tapasaha mapiliat tu di bata sian nasa hamurota bukan kekerdilan kita tapasah na pinasaan ni Tuhani unang na nang masuk tu sakut tetaha tapasaan tu Tuhani alai siya nukap ni rohat ta parbuni tanyakta siya kodo Tuhan na siya kom mahu basa mulu na siya kukon toy ma do may si so makatay petahui hohom petahui si dak perdulio siya na siya kon iko pasahatoku tu di bata martanyang maita Ali di batama nami di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami di pakulingnya tamdo hamil itu anak sanggia marpos niru atau hami naing salu ngulu nami itu pasang poko marhiti akka arta hamuraon na adong di hami do ragam ni patuzulo ni patumonannya kaulon nami saya memperbuihon pasu-pasu meli itu di ngulu nami suksuk do bayano mendiganu akan nama raposat tuho nama kaporsiawali Tuhan merlipat-lipat dole honom maka arta merlipat-lipat dole honom wali Tuhan aka sinadungan asal matok-tok kami marpos nirwaduho disadok ngulu nami jala ima pilihan nami na mangulu ati luar diga depamu na badiai salut aka hamuraun nami manang perbinutan nami manang materi beli Tuhan manang akaragam ni talenta nami naing pakyon nami lau pasangapo guar menabadiai pos dorohan nami saidongan namu hamili Tuhan gabi ka ruas na burju ruas na say marpos ni roha jala marabeng itu tuho di perminggon nami ono itu martangnya kami sanggia sodangamu lumubi di tuar-tuaran di perporangan laung nuaing di Gaza asa damai ali Tuhan unang tabba biak kabilangan yak kanamate ala ni porangi kada danak soni na posudoh na magudang say jupang maruhadame di sude akka pimpinan na boyal itu apa tu pahon akka percakapan asa tumibu soporangi asa dame ali Tuhan de maksude masyarakat boy musena sida mulak mangula kula nasigano pa alani mangula mau Tuhan marhiti-hiti akka pimpinan narong disi pemimpin Israel do utusan di Amerika so ni nang pemimpin negara Arab asanggia ali Tuhan unang patabba akka ekskalasi ni porang nabuyan no pabidak konaka parporangan ni satu regam nya keinganan di Portibion alani takas mamili to pasatu tuho ali tu di Tikion pasatu nami do di bagas tangyang nami di ruas ni huria mali tu nanang merbagas imalik tu penerbang Armando Christian Yosef siagia dohot orwana Maria Michelle Yemima berupan papahan songoninang Eric Dr. Eric Hizkia Andre Yosua Site do orwana Gabriela Atali Catherine Tahu Pelori Tiar
Burusi Boya. So ninang Edward Renhat Silalahi do orang na Elizabeth Francisca Buru Sidabutan. Ali Tuhan takas mo pasatan bagasatang yang nami akan nanaing pajongjong pardongas sari pion naon. Ho mana mangula di baga sadu cakap na siday. Asa ho ali Tuhan ujahan na. Dangadong ujahan na asing-asing ni ujahan ni na siday ma Kristus Jesus. Saya ho mana pasadahon na siday bagasan na niihot ni holong ni Kristus si. Asa gabi ripe na siya musin na siya Tuhan. Di jolo nami terlumubi di adopan muda badiay. Pasu-pasu malito keluarga do akaulaw na nang patupaw na siday. Say ho malituhan na patukod sa luhut na. Lalu sitikyo na lito ni bagasan na sa ni Roado Huriam manangyakon. Alanong nialak mo amang sahat si Marmata. Siya tunga-tunga ni keluarga. Kupasat tami alituhan sa luhu keluarga na tininggalon niya manamyon. Di bagasan habok ni Rohana Sida. Sa itoktong maleho pangapulion niya sa koy. Sa iliho gugo ni na Sida. Unang madili na Sida lituhan. Unang ganggo na Sida. Alay marsihoho madibagas kaporsyaon. Sa iho malituhan na majongjonggi sa luhut akka. Ragam ni pasu-pasu. Dohot dia kaulaw na Sida lituhan. Homa na mangula di bagasan sa luhut na. Sa do malituhan na kaulaw di tunga-tunga ni Uriam. Doho ulaw niya kadiakonia. Mardala dingkana lituan asalam tarida hinarga niya sa daw di tunga-tunga ni Huriam. At tungatam na badiyay say suamay di rohanami say hopeo pami alitua gabi mual ni hanguluan di kami. Dinamula peno kami pasu-pasu alituhan. Sesaya kadusa nami asa tamahami di julom. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laos papungu piliata. Love
tapasahat mapiliat tatu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauli utus. Upasat tami ma siya na nilihom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami maddo mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham. Di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari. Sesa madosa nami songo panesa di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorho madamena tutodi munabi. Selamat hari Minggu Mari Hita.